imeye studio ikiraiga umheshimiwa Alfamaton Machogunya Setia yaga kurigika rugo kyo bunge imeye constituency yenye bali masaba yuko hapa ndani ya studio moja kwa moja, yani yuko live ikiraiga se studio bono ntageteto chake chinkwane yemase yemo, lakini tagetenda ra mwali bago motegereri elindago kwani asemambiye kwani abantu banyali bali masaba ndetumanye guchaka chinkwane che yemase yemo. Karibu sana umheshimiwa Alfamaton. Mbuyamono sana. Mbuyamono kwanza MC Dudus asoko ndangelia se studio yiga ya Guse FM. Studio ya nchire gusiengima na ndebono ya jakire kogenda kuchia Kenya yonsi. Ndio. Mbuyamono sana asoko ndangelinche ko gamba mangana alia agusi alia atoleterete mechando na ali tobweneta gukora unaba abarai bagusi egere tonyale korosi agusi erabe kweli kabisa. Ndagato chenje kwa Kisii FM. Thank you very much. Iga Kisii FM. Correct. 94.1 nkayo mugusi. Ama mochona bakoba. Kweli kabisa. Bono mushimwa karakwani anga abantu bagusi kwani nabantu banyali bali masaba obatebye marieta okamiringa kyokoro kwekyokorankere kieke kerenga kyaongere kitobaje guchaka chinkwana straight away. All right, MC Dudus nche onkoro kwa Honorable Alpha Machogunya Setia. Ndio. Igona iborere tu mucho lyokoro kunga moweko imeakiamo kama ward. Ndio. Igona ya somerete school ekoro kumoweko primary school kana soma nkagenda Nyasiongo Boys. Ndio. Kurugabo ngachoin idara ekoro kunga ya polisi. Ndio. Ekero nasoa polisi nkanyoranga polisi nebwate amangana mange nande yoko egente getangani yoko lenda mali y'abantu egento yakabere yoko ira abantu asakigambero kuba shitakie kero bakorera mamacho ko lingoli ebina biri bibwata amangana mange nako koro kyobo maene bwabo. Lakini akarona igetumwa kukurukunga iyongo tema kukwana se summary egera abana inchi banyare ko understand. Ndio. Kana igetumwa ko 2003 ngachaka koba omonto korosio muziki. Yes. Omwana muziki. So bado wewe ni mwanamuziki? Mimi ni mwanamuziki mkongwe. Okay. Mkubwa. Kwa sababu nchinanyorire kisawadi chiyo kwa umwana muziki asekisima award singa kielto arigotwara nkaba the best male of the year aso muziki. Yes. Ikikia betega ali Maruna Mona igali Nairobi. Yes. Nande nkabango nkorandia amangana yoko yo bwechibesa no bosakoli bwechibesa kurwasi kinsamo cya serikali yani nkaba umuntu uri kurukunga anti corruption crusader. Yes. Ogotera kwane ugatwara ukamanyekana mono asegusi na Kenya ngima na polisi bakaba bakogoka nande bakaba bakonga ebiwango binde binene okoba yogotera. Lakini imea yonsi nchege ntonda tebenkelinga yona bete umwana musiki okoligerelia egento tokoruka kisege Kiswahilinga maadili mema okomenyo kuya kobuate amaskani integrity na ande kobuate inchera yo mochoka sense ya Kenya. Igona ande ngatumika mono ase nege kundi kerige kurukunga anti corruption kotera kenyingima wakikishanga because beyond bya police prison n'abantu bande bonse bali barase chinsamo cya serikali nkuligeli bare amachiko yense nande batige ko koraki batige ko ibachibesa cya serikali. All right. Sasa hivi unatukukuwa na bado naona se idara ya polisi osenkwa wa resigniri kwa ruro nchibone gento ndatebenkelinga igona naru polisi egere nchako konya bana inchi banyali bali masaba. Okay. Igona arua 2001 ngachaka kwebanga munango tene no bogambi egere nyale
kokoraki kugambira abantu baito nandi mbarokie ebintu biri nesomiri ase miaka yonsi about 23 20 we are now bono igatoko gende miaka 23 ase police. Yes. Bono nona tigirite gabunga tebanga bono rende tigangenda ase biashara bya kawaida lakini okoba nimbata bongo bwa wokorosie bintu ngateba tigankore gasi asoko okorosie bintu koba innovative ndio ekarne keretenga ki nanyol tenga na manyekanira mono aso musiki na sensemo yobolingolia ndio nkaigole company yane ko Big Brothers Eye Big Brothers Eye ne company yakora mangana ya investigations. Yes. Na ndi aleta mangana ase eteneni abantu batamanyete. Yes. Igobona na orokia abantu onye wasire ti umuntu ogo for example. Yes. Umuntu go sire tamanyete kantia sale. Na bokonga descriptions ongerese bune muna manganale nchira bonko nimanyete chi point ngotumia uchaka koligyo umuntu ogo. Igali yago yaibirwe na bonko manyanga kinko kolingolia kankoletere gali yao. Igo tukaimukane na my brother tukaigole company ne company ibone kanyora egasiana na sense yetu ya Kenya kanyora ego college gasi chinyinge igo bono tukanyora nga tigankole biashara na egere ndosie create employment asaba Kenya egere banyare konyora asibago kolemeremo na ndinkapa trainer y'abantu bari batagite kumanya obolingolia igobona na bonko somia abana bari batagite kumanya nga kibako investigate kiagera Kenya mbamayetinga obolingolia negasiana sana. Mheshimiwa Alpha wakonde riguri company yobolingolia na kadhalika aiga Kenya gutuma ite company yobolingolia ose idara gakora obolingolia DCI Directorate of Criminal Investigation. Yes. Inera tuma ite. Yes. Is that the one you're talking about? I worked in the Criminal Investigation Department. Ndio. So nkanyore experience saine bono ngokora on private capacity. Alright. Ko sase kegusi ngokora ase company yane nchomonye. Okay, asante sana. Nyuma yoko kore mirimo ase idara ya polisi ngakientambe bumanyi buri kwanyorete igutaite ko apply asinjira yawe yabene. Igontagete talia mangana investigation yoka. Igombwate ubungaini bwokorosia chigasi. When mbatu bungaini bokorosia chigasi ekiagera abantu baito bakolengereria esenchere moyoka na bokonyora umuntu alengerera tibu na bono gwikale melitoke aleme ebituma aleme ebiasi aleme gentogete egera nyore chibes lakini bono ntagete koleta enchera yakando gose nchia mbadala wa abantu balengereri outside the box. Okay. Ebintu nebinge ora alengereri ase enchera yokorosie ebintu asobongo yani creativity. Alright. Egere abantu barosi chibesa not necessarily asokogenda mugondo kolema. Okay. Ebintu nebinge turanyale gukora bunaba abagusi torosi chibesa nande tutwale obonchoreri borobuya. Asante sana Mheshimiwa Alpha. Yes. Bono watabire umetoka idara ya polisi nuwate company yao ngokorore bintu byao whichever ngokorore bintu byao bono ekirenga kiao nkirikie kasi bono ekerenga kiane no gutumia obungaini bulnanyorire gosomia abantu banyali bali masaba ndio ngakitobwenete gusuka mutwe egere kero mwana oli nyali bali masaba atwale genta gukora. Okay. Asegento kerinkoro kanga human capital na ndibuna natebete mbwate plan ikorukunga 360 transformation onye kware kunyoma last year hingo mheshimiwa ngo kwebereria tali ngo force ko tebinga to base ko boka mambi tunywa marwa tikatoboke tokolega sto ika saa 10 ko bwati chibasi chao yo na boko kole gento kerio tagete. Okay. Lakini okole inchera ere disciplined. Yes. Egere tuwale human capital ego kolega sinyari bali masaba egere tunyale go promote nyari bali masaba ekiagera oise ekero ko empower abantu bali nyari bali masaba igo bono kwaro sirie enchera abantu aba bagochikorosi nyari bali masaba boka
Okay. Yes. Bono nkurukio tageterinde gokora ebintu bimeye constituency ya Nyaribari Masaba. Ncheo ntagete koba umugambi obo. Okay. Igo ntagete koba a member of parliament. Ndio. Nyaribari Masaba. Right. Igo ntagete 2027 muroche bunambegete yanga yane ya Tim Matiang'i. Igo ntagete ko kuhakikishanga abantu baminto Nyaribari Masaba bangakire chikura cyabo bonsi nande onko baebereria soko boko komosi kiagera abantu babere bagocha babatebya mangana maya mansu lakini ekero basoire gali mbago korabuna batebete. Right. Nje ntagete go soa galia egere promote abantu Nyaribari Masaba baito mbarusi koruinse nimbabeka no middle class. Ndio. Kero montabe middle class ya sara nyare konyora wapukire mambi wachire wakolire gasi ekiagere creativity inero Nyaribari Masaba yatagete. Na ande buna kolengereria umuntu okuru ole more creative Nyaribari Masaba na ninche na ande na wente konyole chance undoubtedly umwana musiki omonene kuru gusi Mushimo Alpha wakorere mirimo mingi gwateba kurubunya nyimbo gwatwarire company yao ubungaini wao no bwati bwakora ibintu binde aiga Nyaribari Masaba yabereke gutwara barayi igarantira ababusa. Yes. Kieke giasale ko utagete ko mo bunge igentege tangani lero butukontu atara na Mr. Mike na hande ngokorande bintebyo kerengaki yo naligereri gusi kiagere nje no muntu natarire gusi na isiko ya gusi. Yes. Gusi yeto ase yarenge nandi yachakire kuira naise. Okay, tigato tebe Nyaribari Masaba. Ndio. Igo korra ekero kugenda butuko okonyora kirase negesunte. Kubeka light cha gusi chibesere ngakira cost CDF gaki. Kubeka light ya yamo ya 10,000 ase market ya yamo. Ngaki chibese chikobora CDF yane abantu bonsi onyore ngense ya gusi ngatebwatiri lighting. Igo ntagete nonye bara bapinsani bane bali geti bali wasobugambi. Yes. Batekie gasi yabo serious ekiagera ntogotara ase gusiengima abantu bakorore gesunte egesunte keiga na kintagete kwanza gusiria. So point number 1 igotagete kwana kinga Nyaribari Masaba obora bumbule kerase kero muchi. Okay. Number 2 clean water. Okay. Nje timanye tigusi timaite Kenya ase abantu bakabone bagochiroche neke buyu tatiga Nyaribari Masaba nje ontageta abantu barabagambe babe serious yake kero korra nyogokoro abogoletie ke buyu gochiroche ikinege ntobwene te gutwara mabera manene nje ontagete nje nimanye tenga chiba sanko egu ne serikali tindigo taibunga timbase kubekera abananchi amaji nje nimanye tenga nabongo sink chipo hole kere award mbeke chipohol nonye ni isato ase abantu batari angena amache mono bali barana amache mono mbabekere bohol no embali barange na amache tikamba connected ya amache batika kogenda roche kubuguri amache kuruoro okole piping baikeri angena gesona kiabo egera barabo barusia amache ororo igo namba 2 na amache namba 3 igo ntagete koleta agribusiness. Ndio. Agribusiness ntagete tuigwana na Nyaribari Masaba tumanye nkemeriki kego koria buya ase Nyaribari Masaba. Ndio. Tutige gukora obolemi bole bokorunga traditional farming. Tokoro bolemi bolia bogotumia technology. Ndio. Na ende one of my pillars kwamba imaneno yote amangana yonsipi. Ndio. Igakobekwa akolegasi na technology. Na kia koranta koleta egento gekorunga de AI lab ase Nyaribari Masaba. Okay. AI lab iontagete kubekase abana baito bakogenda basoma on digital content creation ebintu biri bitari gosoma ku school chinde nsomi abana ko tech compliant yani babe banyare ko
kutumia computer na ndi banyale konyora amanufali agotokana ni computer Igo no tagete koleta computer school asa bana baitu banyali bali masaba bakoraki bagosoma na ndi ntagete kurangiria abantu bakorukwa investors yes mpabe kenyali bali masaba megondo nanyoriro nero emenge ngende ngebereria aba investor na enkuru China na enkuru wapi mbatebi nga kumoranje chi opportunity nchirararia nyali bali masaba kwarosire network isaine igombwate network eganyete mbo mweshimiwa. Asante sana. Igentonkere omotegerero nyanyali bali masaba maybe aganyete no nyeno mugusi. Yes. Gisemi nambere nguchibegete. Gisemi education. Gisemi na kwana last time. Nkatebe yo tindigo compromise. Amangana CDF ekero last time na chitega mna batebe tinga CDF yani ne wate budget ya bursaries. Lakini nchentakete kuikaransa n'abantu bane. Turige lichibase chiko kwa education sector nirenga. Yes. Katwaligere lichibase chitumanya nga ase kitieke. Chibase irenga ndachimente kurwa ase my own creativity. Kiagera njitindiko chiko tegemea chibase cha CDF chioka. Yongo chikulia abasani bane amashirika ayande no nyene initiative yane nimbwate boniga I'm negotiating n'abantu bakurukunga World Vision. World Vision mbabuwate enchereye go sponsor abana kuruwasi chinsi chintaka. Ntorigwe ekora buna utora batenengu tubwata abantu bago drop out of school batari kogende school ngoko bumoyi bolyoye atari kuyenyara. Nche ontagete kubugori abana bali bose pi muna abana bane. Abana banyari bali masaba abo bago chakoba buna abana bane. Ngakikishe nganko barwere school fees wonsi manye chibesaira nganguru sia CDF chibesaira ngangu sabago kurwase donors ya chirafiki cyane egere nsomi abana bane bonse bakole school ekiagera buna bono igam negotiating at least abana 30 as a constituents per year ko babari guaranteed ko class 8 paka university bago somigu bosa kiagera into tokogenda outside my digital my digital center igeko bageko market nyari bari masaba na koro kime chandeliere nyari bari masaba na ande toligia abantu potential donors egere bachi nyari bari masaba kero montabo goli omonto yomo asomi. All right. Ekere basomirwe bali barenga abataka na bali barenga abande kigara tokotebanga chisemina chi equalizer. Yombwatu mupango monene mono ekiagera ontagete abana bali basomirwe na World Vision na barawe karo bakolire toko baye obligation to ba emeremo na ande to ba emeremo yo wakikisha nga bonsi na barabumba bwato mwana bagosomi somewhere ikiagera na barabumba sometwe. Okay. Yeah, okay. Ige initiative yane neyo wakikisha kwamba na ande nintwalege ntuke kurukunga foundation ya nyari bali masaba ikiagera igotole insemono kuika toteme we boost ko bwachi constituency chinde egere kerongo nyorubu gambi na inchemba imoki egere equalize na Kiharu constituency ya Ndindi Nyoro. As you can remember Msidudus, yes. Nilikwambia kwamba amangane education na wongo ya rosi yabe free. Abantu abange bakateba it's a fiction. Lakini 2 weeks after na rule interview ga Ndindi Nyoro akateba nerenko korali gente kinatebete. Igobono creativity tubwate na Ndindi Nyoro igotokolengeria mangana agochererana. Ikiagera igontagete igento kegonchando bongo mono paka nasi nyukorara nekeronko umwana genius utigire school igente kingeriko go settle buyana inje because nabeire ngokonya abantu bake bali nkwenyara nabatuma bayirana guche school lakini bono tingo korabune individual ntagete kokorabuna omubunge unyari bali masaba ekiagera ngo chikonga muri capacity enene yo wakikishanga na bugo irikero mwana muno mwana unyari bali masaba obwene tukanyora school intu ya kabere chi school cyane yonta ite kuchaga chabya tindo chekiora abekero mwana asekera
kirombo hata mbele ya watu. Tetemesha, fanya vile wewe ufanya. Mr. Kwachis ndani ya nyumba. Fanya vile wewe ufanya. Your love, your love, your love, your love. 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 Mtoto umesimama kama pila, sofa hauwezi niangusha. Na siwezi teuka kama nimefunga, mishale nitarusha wakija kusengua. Unatetemesha, I'm sure every boy unapangawisha. Afadhali mimi nichome picha, nikushike kiuno kirombosa. Tetemesha, fanya vile ufanya. Tetemesha, fanya vile ufanya. Your love, your love, your love, your love. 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 Hebu tuende freestyle mheshimiwa. Wewe ndio umeimba hiyo? Yeah, that is my song. That's very very serious. Thank you very much. Your love. Yeah. Alfamaton wakiwa pale na Kweche. My sweet vanilla, sitakuchezea kama mpira. The way you make me strong, unanifanya najihisi Godzilla. The way you give me love, moto moto, yeah. Unavotetemesha, I'm sure every boy unapangawisha. Afadhali mimi nichome picha, nikushike kiuno kirombosa. Alright. So on and so forth. Umesikia hiyo, acha tuingie kwa masungumzo bwana. Ikigera naende by the way amangana creativity n'ibintu bunebyo n'ibintu byancheire asingencho yobugima gosuka bosio. So gwakorera mangana a music naende. Ntagete nande gukwana ekalmoko ngakere siminkora muri Studio Kenya. I am the executive director Studio Kenya also. Kwa hivyo niko na studio ya kurekod. Okay. Muziki kule Nairobi. Kwa hivyo ninajaribu kusaidia pia wasanii apart from kusema kwamba tunafanya maendeleo katika constituency. Ekaltua nyorira abantu babwate talanta ya muziki. Ndio. Kota matori kuba mentor twabarosi baba chi celebrity egera bachaka konyora chibesa weterase nsemo yo muziki igo amangana yo muziki ngo yakorande nande mune biashara. All right. Yes. Asante sana. Kurera se chinkwana. Yes. Tuligereria mangana infrastructure. Bono na go kwenda turenga mangana health. Yes. Kuligereria mangana yo bochenu ikigera bono gosa kuligereria. Yes. Ntubuhate issue ya shaha. Chinyagitari chito chinyingo sa kuligereria mariogo tayo people are complaining up and down actually. Timanye tiaje kerora sekobo omubunge inkiora korende ko kwa line ibintu bibe in order. Egente getangani yonko hakikisha gotebanga chinyagitari chiri nyari bari masaba. Chiri already established. Igonda abengo chie capacity enene. Asichibesi cyane cha CDF ngakikishenga ituko ndiyo mwananchi akogenda nyagitari aburwe ryogo. Gento ya kabere promote chinyagitari ne agachumugweko musike ongeri aletete no musike macho wakaye support na ande ontagete ko akikishanga chinyagitari chairwe capacity enene ngakikishenga chi building cha bere current. Na aligiri abanyagitari. Ndio. Abanyagitari bali basomete buone chintani banyari bali masaba. Tikambaye gasioro banyagokora na bakora ikibarua baganyerete konyora emeremo tikabanya gokora gasi ase chinyagitari cheto. Negento ya kabere ndosi infrastructure yo murwaire kera kuburgu negari onyara gwikanyagitari bwango tagosiri ubugima bwa yatarika nyagitari. Okay. Yes. Gono chikuligereria mangana ye chipara chibebuya. Yes.
na boigo no chikonika nga mariogo atukira sinya gitari ni gitari no chigo chi upgrade yongo chigo chi upgrade chibe chinene. all right Yes. asante sana kero kende timanye tinga kurigereria ase ebunge nyari bali masaba ntubwate abagotu bangina mbaro n'abagaka abahande bayikire miaka kero kende serikali bente gokonya mbarakonyaga. What will you do about them? Again take tanganeke ingo chako twarande team Yes. ego scout kurigereria abantu bali vanare babagotu munabona abantu bali bachandikete sana bakurukwa bagaka batabwati abangina babo bakule. Yes. Muntu tayo kwana igore ya manganayo ase Kenya ngima abantu bagukwana igore ya bangina babora kabuka lakini umugaka imagine umugaka abwata abana batasometi abana batariko batabwati gasi nando mungino yega kwete mugaka oyo konyora agukwa egento gikumuita ninjara. Okay. Kiagera kero muntu amanyite ngo mugaka nabwati kibesa lakini no mugaka tatagetigwe koranga tabwati besa. Yes. Bono umugaka igokonyora nga igo atigire gabo n'abantu bamubegete ase mbali konyara konyo mugaka egera akore gento kieke agenderere komenya ubwema bwaye biya igo abagaka nabunta gete kuchakera abagaka mbali batabwati enchera ya komenya yontegete kurigia enchera yane ya kivyangu kama Alfamaton Foundation ndigerelinga bagakaba enchera kindaba naba enchera gete yo komenya naba agantu gasinini at the end of either 2 months or 1 month nabongo chakera mutienyu ever after 2 months naba agantu gasinini egere banyara wa 40 ebintu buna endagera banyara komenya sara achenu nande twa natumetimu yane yabaligereria amanyanga afya yabo ngakere mbale babwate sukali mbali kunyonene eliogo twaba supply eliogo ko utwara kubagorera glucomet triviomet ama mixed kubairera asinyumba cyabo twaba supplier nande twa abanyagitali baito babaera sabuna babwente kunyoma eliogo aye because mangana yo control pressure na mangana amange awu affect abagaka bagotubuna arthritis yongo hakikishanga abagaka baltu abatalire abagaka abanyari bali masaba mbali abagaka bange nande ne parakene ne gutwara abagaka ase constituency alafu tijja malisia hapo MC Dudus abantu mbali bakurukunga abale vulnerable abangina ababoraka mugaka gale gokora emirimo agakwa. Yes. Nere bwekorengete source of earning ase family yaye umungino oyo gakaiwe kiregento bonta bwatie formula sago chake tindiko bachibesa ngo barangeliamo basomi kwanza igoro yake basomi igoro ya investment. Okay. Batebing kibabwene tego kora kabiashara gakego basomya mangana ali abagaka babo batabasometi karna basomire mwakikishe nk'abantu abamba bwatigento bakora kurumambi paka maroba egere egapu eri umugaka atigete tebasigo tigara igo aseteneni egapu eri umugaka atigete yakikishe bere covered ne biashara na andonyo umongina kubwato mwana oikire 18 and above tiga kunya kumuruka umwana oyo tiga advance achake kurigenda akoraki agokora buna kule skuru twakikishanga igo nyari bali masaba igere a working nation. Alafu youth nombwata mangana mange yontagete wakikishanga abana youth bali batabwati source of employment bachakire gotebanga egento geko ba comfort na marwa ya kurukunga third generation igo toko basomia bachake kunganya ku third generation alcohol bairane tokole amagenderero a fabrication innovation na building na mambo ya kujenga talanta. Abandi mbali babwate poem abandi mbali babwate music munanje music ya promote sana konda nyari ko kwagache studio konta ite kwagache studio nyari bali masaba asaba gushibara nyari ko record their music ntagete bantu bachaka kugenda guki Nairobi kiagera ko konyora chi celebrity inonye nibere ko nyari bali masaba umuntu okonyora chibesa chaye wetera so musiki
omonto anyore chibesa chae gwetera kuminyoka chimbere gusoma opira abantu abo nabo gocha konyora bakonyire nyari bari masaba bayiraniria sagia. Asante Mheshimiwa Alpha, no maete ko multitask Yes. Lakini bono in this case yo musiki kwa iro bujumbe bwa nyari bari masaba sumo bwekano akibono ko chiko ngakiko beke binte bya sera tiri byonsi go sekera kendo ra chikora tiko musiki akora agenda samangana yo bujumbe ne kere mere mone menge guchikoba Nje tindigo tiga gento kendi yonsi. Nje nimbate talent yo ku multitask bya whatever. Okay. Abanyari bari masaba mbakolengerera the same way. Abanyari bari masaba go bakolengereria in different ways. Okay. Igonta ite ko bakomundate ponsi pi kento kiri bakolengereria nteme go expand ndigi abantu ba research bagi expand mo bamanye muna bako promote bakerere kebegento ke koreta chibesa. Igo tindiko chikobo muntu nkurigeringa no muziki bwoka. Iyongo chikurigeringa ngorega okunyara kuminyoka. Ngakingo kora muunganishe n'abantu balia bamanyete gukora manga ebiasara bya sports ngakiabonete ko ba trained every morning ngakiaba muraba babende bakumupira ngakingo ba connect ne team cha national team ngakingo kora promote nyari bari masaba tuira ni mepira ili twagwate kare na anda abantu bachake wakumupira na ande to identify talent paka abantu bakumupira lero iyo bakugenda baoni talent yabo barosi million kwanyaro mwana nali nyari bari masaba boni igabo to kwana iga umaite wakumupira lakini tomaiti sako yenda gucha iyo asike nyoreke gima tindiko chiko concentrating because I'm an artist nganyari bari masabe bechi artist apana iyo nko genda gotegerera kira abantu talent kibabwate nkento kibamanyete gukora ngakito kunyara ko bakonya egere ba promote talent yabo erorekane isikoria isansa. Okay. Asante sana Mheshimiwa Alpha. Manyete murayonde bwansie kerago cha safe field usekerago cha kuligie mirimo. Na tima itinga kyo website yo kutume settings ye jingo chikorete. Ngayani murayonde bwansie kago cha na bako gamba buya kabisa. Yes. Bona bakaba na inji bate banga kiyo yo bono nera tuanyoriro guchikotokonya. Kago iko okore bintu byaye. Ikiagire kinege ntutwarorire na bana inji mbamanyite. Ni ora jisimia na baba gukwana ngakibona nonye n'abanyari bari masaba baraje bakwegene bamanye ngoyo bono ku Alpha Machogunya Seti oyo ebinte bya gukwana nekene nachi kubikora ngakibara go trust. I can be trusted. Nchena bongo trustiwa n'abantu banyari bari masaba yontete go demystify that fact asogoteba iga abantu mbale bakite nyari bari masaba muno musike samongeri ndio namanyete ukwana bya takolta magenderero takolta magenderero nyari bari nakolta magenderero nyari bari egento ndatebeneke ntokubeka bonse pya somo sara batatebenga bantu bagukwana buyamba mayite gukora magenderero nabo kero kende tukugwere party embego stwagwere party ngia igo egento ndabatebinkelinga ki ntorasirikire gento abantu mbale bagukwana buya nande bakora magenderero because egento kelinche ngukwana kurukale kero umuntu nabo kuboli kero umuntu oli omanyete ndio tindi gukwana gento ntari ko nyara gukora nche ngukwana gento kelingo nyara gukora. Alright. Asante sana. Apart from Kobase media platform bunayi gora igarero. Yes. Mikakati kina ndo begete in place elinde ko komanyekana nonyene constituency ngima nonyene aya orogongo rwagusi biyamano sana egendo natebenkelinga tintagete gukwana manga na imone kiagera ine strategy yane noene adu yane netegerete my opponents are listening. Yes. tintagete baende ba replicate my campaign strategy acha ko yetumia igola kini the normal campaigning tools chane nchire in place nande ngokora chiregasi nande abantu bane mpamanyetenga nkubolindo bugambi abantu bamuweko oye Masimba oye Nyamasibi oye ikorongo hoye mumanye tamangana itubona togokora igo igendo ndagotebinkelinga nimbwate strategy nimbwate umupango one bwo gukora campaign nande abantu baito abakeko moranje
this time mwanyorire omonto ogotegerera amang'ana ino abang'ina mwanyorire omonto ogotegerera emechando yaino abagaka mwanyorire omonto okorengereri buna inwe ogochiko gotwara ebirengereri biino ase enkoro yaye. Alright, Mheshimiwa Alpha, umanyete ebunge Nairobi ere National Assembly gere Nairobi. Yes. Igotagete gochire gari yao personal gosegero kende basi nere kwa hayire otagete go soaime muburukana n'abantu bandegero gende wiki Nairobi ali Assembly. Yani igotagete kombolinga nchama kingotenna kerokyo. Yontagete murigeria mawandane jetindiko nyakobisa. Jetindiko nyakobisa. Motegereri okubwateta sema mbia bono natagete koigunga ki egento Alpha gokwana nkirikieke mbasikie yatagete gosoa igari yaye personal agochiera ngaki yatagete gokora. Okay. Nimenyete nga MC Dudu cia kero kuboria gari personal tagete kombolinga nkogenda na independent goseki yaya. Nche onde Jubilee damu. Ntagete murigereri no ene bicha yane gaiga. Murigereri cyanga cyane. Iyo ngetonete muno monto Jubilee. Na ndi muroche go biane igeri kirenga Matiang'i. Ekero twakoltegasi na Matiang'i ase department yamo. Igom believe in him 100%. Okay. Na ende ase a national party ya Jubilee. Ndio. Ngokora ande participation ya nene sana ya mangana ya iyo musiki na guhakikisha nga Matiang'i umanyekanire Kenya ngima igobono igonchende a backbone enene sana ase Jubilee party not only ni yari bari masaba kurenda ase Kenya ngima noonde ase umupango Jubilee kuhakikisha kwamba popularity status ya a presidential candidate ya Neko Matiang'i ya chirege saraigoro na ande twanyorire nga obo buikorugusi. Ase bunge nyali bari masaba sokurige bujumbe kurwa. Yes. Na bera tokenga abantu mbarona baro batagete tikiti ya Jubilee. How sure yunga no chiko nyole tikiti ya Jubilee? Nche ndebere democratic. Ndio. Yontagete oyoko nyora ekero ya Jubilee. To rally behind him. And in this case I'm the best bet. Na nyene kero bakora egento kurukunga opinion polls. Mbambeka motwe igoni mbwenete kogendera commente ni kerogo kya nyali bali masaba ase Jubilee branch lakini bali bonse baroro n'abasani mbali ababisa nabo bagocha tokolega asiamo egere ekero yo ma succeediri to mwamagoro agende gochimotwe na ndonye inchengo succeed monge chi opponent chiri mbanyorosha asubuhi na mapema waende nyumbani alafu nilete ndeta magenderero asigusi. Mheshimiwa Alpha, igole Jubilee asingi Matiang'i aro osegole Jubilee kero tagete tikiti ya Jubilee. Ionde Jubilee okoba twakoltegasi ase department ya security na Matiang'i tugakoramo tuga-associate closely na ande nka believe in his vision na nkayebe kama ne vision yane egalto nyare go deliver abantu ba Kenya na gusi na nyari bari masala. So at any given point tokenga Matiang'i ochenjire birengereri gatagete kulingina ndi chukura korwa upa osekuru kiama kendi gionsi ebe ODM in whichever na ende no change nayo mu bugati o chikoli giti iyo tinka geltinge inebe strategy ya Matiang'i kunganya kurwe one party to another. I think your decision tumeketi na tumekaa kwa sababu mimi ni member wa Jubilee tumeamua kwamba Matiang'i anaenda kusimama kwa chama cha Jubilee. Sitaki kufikiria kwamba anaweza na watu wale birengera byo kunyago change wall post from one and maybe inki yakora Matiang'i ata kolengana ne kerengera kiao because you are a Jubilee member. Yes. And you are a friend of Matiang'i. Yes. And you are a supporter of Matiang'i. Inki kolengera Matiang'i achi ategerete bya makero tu we've been told nga Matiang'i na atagete ko ba upa kigara ngera affiliated ingi yako rata bete upa kagenda Jubilee. Egen ndunda gotebi yiye kurukunga siasa. Konyoro bugambine gasiya nkonsana. Okay. Abantu bali batochaete bune family yo mugusi. Bagoteba ngotora abantu babere. We are only two. Igo abantu bali babwende batagete kumo ngaina. Agende sukume guchia kone ya moya bagusi. Ndio. Egere kera kurangir guchia se negotiating table. Aboli gunga inki wachire na kerokyo. Atebe nga yona achire na bantu 900,000. Atebe gunga
nchina na 7 million bona ikore karansa guchal torakugamba torore ngantu kitoko koraki bakebanga umuntu bwate constituency enene Kenya ngima igakurukumatia yangi kiagera generation Gen Z na bamurangeretie ekiagera inere constituency enene mono Kenya ngima ebwate almost 15 million people. Okay. Constituency inere ya murangeretie igogo ikare kuriye party ebwate national outlook. Chama ya ebwate branches, organs na operating systems. Right, Mheshimiwa Alpha. Ntubwate nseme kwamiriria serikali. Yes. Iyo kero kende ebwata barai ao Yes. including Agna Rigathi Gachagua, the former deputy president. Yes. Stephen Kalonzo Musyoka na banda bange. Yes. Iratoka ikigera bono gekero kuriri Matiang'i bande bachakire goteba ngochakire ko babuwe kaina way design gete eto kinga bahasinyiru kuigwanana. Yes. Ngayora mubeke Matiang'i still is the leading. Kwa hivyo aba Kenya mbamaete gento bategete. Okay. Aba Kenya bamurigereirie barorire ngana isaine. So according to you, yes, okobagekana gwensemo yo kwamiriria serikali ngo affect affect yaya. Okay. Go affect lakini ntogenderete gukwana na anabantu bali bande ekiagero tole as a united opposition. Alright. Igo tole amo twensi na ando togasaine kurwanira robogambi tole amo lakini kero muntu tigagenda ari gichikura kivyake engaki ego chagoika. We still have 18 months. Igo engaki kego chagoika abantu abambache baungane basokie candidate na into tokurwanirire candidate yeito egerenya enyare ko ekyana ase group elionsi nere okorrekana bwate capacity na ndo bwate track record yokugamba asense yetu ya Kenya. Akiro je siasa chagusi. Egendo tatebeneke. Muda bado. Emiaka emetinyi tubwate ne menge nje nindo chagusi akabaredi. Igo ebintu bibinde ni mchezo tu wapaka na panya. Si mchezo, ni strategy. Okay. Inaitwa strategy. Ni strategy. Baende ba consolidate chikura kero monto, balete ba imorere Matiang'i abo mugambi maambia. Asante sana mwenje motegereri ne nkaimo gusiki CFM your number 1 gusi Binocular radio station ibirenga utonyana rebe mirongo kenda na nyene kutana yemo imeye studio no tole no Mheshimiwa Alpha Machogunya City yaga kuligikira ukyo bubunga se constituency nyali bali masabo tebire na bwato bumanyi birengereri garure motegereri nayo bwato kubwa korengana ne katiba ya Kenya. Bono nabona ayitoko kwalibaga bono twakirisi mega se studio kero kanonye kubwata libolio wonyale kobago kumuboli Mheshimiwa Gaiga na ndiko kugenda se point liuka simi yako ya soira iga se studio genda se point straight away boli yao togosuka bosie nchirenga mune iyo enkaimo gusi hello gusi hello tu yes mbe muri mabuno mugambi biamono sana ika mune chekenya yesu yes arukuru kwembata ndio biamono sana mbata ya rechonsi yes wategere irembora ndio tigasege tibona to campaign chikura to campaign ni Matiang'i no sana ya embora bono twaigule corona nengwa malete studio ngagete ndo lakini waturama. Okay, asante sana biamono sana mbata amekubaliana nawe sasa amesema hana la ziada enkaimo gusi hello Machaguna omoisimi wa Machaguna baba ni mbia moredu biamono sana waitire Kilgoris yes ndio Kenya walipora jengo pongeza omoisimi wa mbio kwanire bia sana ndio lakini ngaki bago jabagenda rogora ariyo mateko babareta bauti nande gendo kende nindo cha bana bakora grade 9 ndio bari batari kwenyara buna mugweko ingi akorire mugweko ara koni biusyo bora chakeranga kabisa ara koni biusyo abantu bamugweko amane kogenda kuchizi ko ingi akorire genda kenne mugweko au. Okay, asante sana atatuambia yuko hapa ndani ya studio Kisii FM. Hello Wakire bia kaunti mwarane karugora Mheshimiwa Machogumbio biamono baba kaunti anga ni nero ekurukuteroka biamono sana biamono asingencho gwakwanire na gotegereire sana. Thank you. Bindombiro gwakwanira agu ogochigokora yes ero kogenda gugora ari kera nyare kana ogenda ororo yes
Chibese chiko barukete chiko chiate amagendero chiko chiko karangwate bangu choro koliya bangina batakanwa bagaka bagoraka. Yes. Kunyare koko ba chibese. Chibese chinga yoko chiko rutya wa kari kwere ndoko bali goli lya kabere. Yes. Ne bango kimobwate ogenda kere kona kuligelio mheshimiwa Matiang'i chikura kuna wateba iko kama ko ganya ocho kogenda na Matiang'i gonya turukana ligosema sai ligosenga igosema bwate emepangirio moko na komulie ko gereka ro bwate kenya mheshimiwa. Yes. Gati yora tebe nga 18 months nga ne menge gote umwaka yo mane mitinye na nenga ina matuka mange mikakati kimobwate komoganyete Matiang'i gote strategy chaino moko ligeli Matiang'i chikura. Asante sana Masi Ikendi. Ikerendo chebirongo genda bire. Na roboli nga mugweka abono constituency ni anyali bali masaba wate bokuru mugweko. Yes. Bona kya kubuli nga mugweka angi gwara koliro buna umata guchakira ka gukuna gosoka na babo olibo. Muna nateba amangana yo konya abantu nche ongotumie capacity eri enkembwate. Nche ngokonya nda abantu na ande tindi kubatangaza. Okay. Nche ama philanthropist na ande ongokonya abantu bali asenkwenyara. Onye kubwate school fees problem ya 10,000 nko 5,000 tindi gonyara gutangaza kia na gotebinga nche nasometi wali kanisa ya Sakaria sio cha Catholic ngatebuunge kero kurwe sadaka okoboko kobe ko base kumanya iyo koboko kurwa korereki lakini nimbwate strategy yo konya abantu baito. Mheshimiwa, unajua uwanda wa siasa ni tofauti. Siasa uma yateke ndokilikuwa na kikutumia kabune weapon. Okay. That is why oroje bagana kubulina ki ingekuwa correct lakini ngwate banga kwa konyera abantu basoya sekta yonya nyimbo na ndingo teba lieta ya monto. Okay, na robolinga strategy. Nga yugo jikuru sibese chiko jiko abangina batakano na bagaka baburaka buna gwateba na keroke ikirate babune budget yukurugunero ayenga yugo jiko chirusi anda gwichikiti ngo chikoletande bintu buna CBOs NGOs and I will have Nyaribari Masaba Foundation. Ndio. Na niko na marafiki wengi na letire botuko batali barole mna tobwateke misu bante biringa nche nabonda nyare ko akitaya chia sola chia 50 pieces konda nyora abantu abaige kerenga kieri yaikira ne naberu mheshimiwa mba convince mbatebinga bono local for locals na bomogo konya Nyaribari Masaba no na abantu Nyaribari Masaba na banene sana barabange abatagete to leadership. Okay. Yo koleta ebintu kobeka togontebinga chinchi ni kitubwate takonyara kugoleta ya 10,000. All right, asante sana. So whatever you will partner with someone Jews with some NGOs masengi nchoko ene kinga yonsingo kirana abodi strategy nga kimo bangete como correct campaign a candidate. Very good. E campaign yeto ntubwate strategy nene sana. Ndio. Na ande ntubwata abantu na ande campaign yeto tell loud. Okay. E campaign yeto igere chini kwa chini tokunya kokosori n'abantu asenjera yabo toereru ndio ntuo musiko Matiang'i gato tebete ntora amamonto na ande ntobase wakeri ogirinene. Okay. Lakini togambe n'abantu asobo toereru nencherengia ekiagero omusike Matiang'i no monto motoereru na ande no monto muya na ande no monto bw'abantu utatagete kora amamonto nde bwensi ekiagera chikura cy'abantu bali bonse bali noembali batari goto support nko baebere tole egere basoe ase egonde yetu. Asante sana. Tuchukue simu nyingine nkayimo gusi. Halo wakire bia musongo mumwamu kurujinsa mejanya masivi yabona ndole ko bori mwesimiu kana yegise migoroje birasi muna birosi inkia ko jikorosi ebirasi ebi kurwe serikali yo uruma birasi ngeyo gusia kere jamaraba ngeyo beta ndiri. Okay. Inkia ko jikokora igago teka tiles. Okay. Na ndege ndokende ingia ko gera umuchano nore tubwate mwabeka kura media oyo minto sweet mamu mwana yakwerete Iraki barumura abako campaign ri Matiang'i ngoba kugiba abekire gujigali
Gekora ntuko andoli sintura bagusi gekero toko ligine gya Kenya. Okay, asante. Gereza ngo mwesimiwa yo Machogu. Asante. Mbia mono sana, mbia mono Atakujibu. Kigima. Tuli hapo ulipo. Enkayo Mugusi, halo. Aro tudu sidamu mweshimiwa Machogu. Yes. Mbia mono sana. Wero mwari mutale Samuel ondara ali kulika nguru kyamo kama friends. Mbia mono sana Ondara. Mweshimiwa Machogu. Yee. Propaganda kyoko lichikura nikinge sana. Yes. Bona ya waku announce pilolo mana pinga to kwa zikura 2027 ni noya ikirani. Kabisa 100%. Asante, umempatia jibu la moja kwa moja. Moja kwa moja. Narom ote makuboli, there is a case. Yes. Korwa, I think Kitutu Jaja South. Yes. Boligoro ya omwana narokwete, is it Iran ama Iraq? Yes. Omwana oyina akere na abwato na akwirete. Yes. Babuli bayamba bwato muchando bwoko muleta iga Kenya. Yes. Akubulinga kero kende ujumbe yemwe ikeretie president your candidate, of which I believe omobunge bwe constituency ya Kitutu Jaja South Mosque Anthony Kibagendi. Yeah. Nere no mubwata ni Mosque Matiang'i. Yes. So I think onyonyolire ujumbe you would have been in a better position. Umusike Kibagendi ntege tobwatia amang'ana ayo otorangerie tokonye amang'ana ya airane bye kiagera. I'm really sorry for that situation. Kiagera inche buno mweshimiwa nyari bari masaba amang'ana imbono na enyorire, lakini amang'ana nare related na nyolte mutienyo eta umwana nare oseretiwe ku Saudi Arabia akagenda kabungerwe echo amatukane ego na ruchibesa tindi kukwana lietali ya lakini abantu bamugwe komba manyete ngaruchi besa chikamuru Saudi Arabia chikamuleta Kenya konya isire gukwa igo nche na prevented umuntu uri gukigukwa nkamukonya akaira na sobo kale safe nonye naye nkagerete mkwamanyeta amang'ana ayo. Shirikiana na huyo basi msaidie kegera bono once a leader always a leader. Thank you very much. Tubwata simibere sato tokolega chinkwane chikendo jideka tubwata iga 10 gukora chinkwane chinkayo Mugusi, hello. Hello. Yes. Bekiritiza mu Kenya burayi. Kwa waziri mwana Brian. Wate banga yogwa gakorwa. Burayi. Nyaborwa ire banga yeberede. Award. Yeah. Magward. Gesima ward. Ewa. Okay, liboli liao. Wani muna boli nona na gi. Yes. Arai kuchikure tina kora magandro sago enda na twage na serikali ende ya tumene. Asante sana. Na on iwo na nina ngo boli. Bia mono ngukwiranira na Rai Gase studio. Sawa. Okay, tuchukue nyingine. Hello. Hello. MCD sinamuganio yo mwesimiwa Machogu wakira studio. Wakire bia. Ori mwesimiwa Machogu. Nga kiokoro kwa nga yogo akakorwa. Ngwa akakoru ngonda mari sema. Yes. Ngo mobori gama ete muna goche ikorongo ga kwebusana. Ikorongo ga kero muntu kubo chikura ago deba nga ikorongo no ago jakira nga yebire sana. Mwesimiwa muna kwanire buye igo kwanira amang'ana amare gocha na ikoronge ibono ndoche nga yebirwa amatuka amanga atarigo anchanye chakere muna kwanira amang'ana amaya igo anye akikorongo yani kenenge kyanya koruo ndogo kwa kwando bwo tungo obu ocha ikorongo. Okay. Ikorongo kibachira ondete tachoro onyeba muna akuyekwana. Asante sana jamani. Shimiwa tuanze na hilo. Ikorongo iri nyali bali masaba. Yebiru sana gera ali mubaga muino yebiru sana. Ngaki ora jiko yeshugulikira. Egento ntaite goteba nchibutuko no nari ngi ikorongo. Mwana nari ali okwete. Na chetogo ngachikubakonya. Ndio. Butuko last night go. Chi politician chitita ko enda ikorongo to italinche. Chena cheto butuko. Ngakonya asnanya altego konya. Umwana arole mochari ekeskeri nakwanige tangani umwana olia otanya kurusu mochari okoba ya 1.3 million olina apiri asa chirida Jones chagusi baruserie abantu bayikorongo obusoku chena aruete omusada ona igoro butuko. Yes. Wetera ase MCA ya Nyamasibi ngagenda ngabakonya egere banyare ko
kogia towards gokonya omonto omomurori okwerete nyagitari nande aga ole held igali captive paka ataranyara gukora ki ataranyara kurusuku mocha ali okoba yichibesa. Alright, asante sana. Narobo uri kurugesima linga ki. Tindakora. Okay. Narigeretie para yabegere bobe. Okay. Nimbwate birengererio nche ekarongo swagaria na bonko barosirie parebe in a usable condition. Alright. Igone paro kuchiko chakera. Para na rongo chiko chakera egana nyora sengwetera na genda ikorongo. Omayo chaka kole bintu binde. Asanta. Narobo lingi binte byo kwa na bono. Giserekali chabere chiko kwa na chia ita chia genda. No chiko korabo. Yonta ite ko baboliga. Didi nyoro late betengo korara magene. Ta kolete. Nkinche mutari kongere mwongamini ekiagera abantu mbale iki example nchire chabapunge bakora magenderero nche on the extreme nice side. Okay. Igo bali bande batari gukora magenderero bali na botogote banga it was bad luck lakini bono okoba nyasaya antebiringa genda konya abantu bawo banyari bali masaba nche ontagete ko batebinga nyari bali masaba ngotenere naende MSF naliria ongeria ya meseti naende yetani guchimotu kyagera nche ne mentor I've been mentored na mosiki ongeri naende nimanyete amangana akisasa mono igoni ninde tayale mono ko wakikishanga nyari bali masaba yairaniri glory yae yakale naendebe ingia saidi. Asante sana jisi mibere chyo mwali tokore chinkwani chinkayo mugusi. Hello dudu sino mwana makabuga atire biamono sana mama yongire sionjomba borwe dale gari. Yes oyino mwana ona kabisa na tato mwawa intuna aba mama ninga yabo. Yes mama biamono mama I'm coming home. Ga kyo mwana na watainga tara woche girao ndiorole. Yes. Nande no manyetenga matiangi no moigugo chaka na go kresana kero gwaso yete chameyo. Biamono sana mama. All right. Gaiga mbuna wa kwanira mangana ara maya ne para yeito ya kwanyenyo iro korugaro kago chikia mukama. Biamono sana. Asante sana. Kingo batebyo mwana to irana maye gasonga bosi ayo kana mobisana itabete na ko yuguchuzi. Asante sana. Shukrani sana. Tuchukue simu ya mwisho kabisa tukiondoka. Hello. Halo. Enkayo mugusi halo. Julius Elijo bwana kuja mwanga. Karibu sana Julius. Bwana nale ko boli mwezi muyo igana ki. Yes. Amangana ya kwa eto kumugwekano tanyole tikura. Yago digotige binde bya kole kera bange bakuboli gese ndi batake bezikura igago tigata konyo ko sigago ndo konyo na onya ile toeta ile. Asante sana ndugu yangu, swali lako ndo la mwisho. Mushimo yako boli ngakero kende asiganga yayo kulige kero just in case etoke nga toilet yekirogo. Nkiora akore. Igen tota teba mwaka miaka nge komia etire. Ne irita abana batano KMTC. Kana nge police. Yes. Nale kuboli bugambe bonde bwensi. Nale gitabasigari, nale kuboli bugambe bonde bwensi. Ngokonya nda abantu banyari bali masaba mbamanyite buno muntu okonya ntali kuboli bugambe bonde bwensi. Okay. Igo I'm a philanthropist not because of politics, lakini okoba nyasaya ntongete igo nkonya abantu bamintu njira bonko bakachibesa cyane bakacyahera abonde igo. Asante sana ambie mono sana. Timaje tinki kyo mwali urakwane uratebi mugusi kwa jumla tutarakora chinkwane chiye masemo. Ege ntege tangani ntege tokoteba ichamiyo mugusi tigatobe ya mutwensi. Tigatubwata nokoboko. Akeruwata umwana mino. Abagoteba nga umwana bande mamiri makendu. Ndio. Akeruwato obagoteba nga obwato mwabo obwata koboko ogendaka. Ndio. Uyo tabwati umwabo obwata muramu omo. Bona abantu abayiga abatebeta mangana aya igo bakolte research enene sana. Okay. Igo ekero tubwate egento kere nkora aru example abantu bali bakorore ngombe yo manyene yagurirwe engombe yegiredi engia bayebekere kenyolini korumaiga. Igo abantu bali bakobekere ngombe ya matiangi kenyolini mutiga mangana yo. Okay. Ntobase go belittle
ekiongozi yetu na ande tiga tubwata na moto abagusi na abantu baibore tukurwe enyombe yemo ekal twarwete Congo Forest twarwete kuroro tugukwanike gusi igo tiga twamanyanga before utarabo mo Kenya kwa beto mugusi igo kwaba tubwata namo n'abagusi kero mwegure nga Alpha ngokorara magenderero gete mubwatesie nandi muna mugucha Kongo bogambi mu support biya muhakikishe nga na twalire support kurwa abantu banyari bari masaba abantu bagusi none president yeto noroche munense yeto yagusi iranire maega egesunteke igatika tubwatane amo twensipi tosiriege suntekere gusi tobe abantu ba Kenya bono. Asante sana mheshimiwa Alpha kwa sababu ya muda na akirimbia mono sana singijo kwenye wale bilo gukwana no mugusi gwetera Kisi FM ntokoligi naende chinga kichinde ekero togendete kono gusanga amangana siasa no borai kegero tore kuligirira bono twarorire nga ayemuraiki otarachorwa ntochikuligirira nga ayemuraiki urabekero gwachorirwe onyeke konyarekana boigo. We wish you all the best. Thank you very much, most obliged. All right, asante sana mojo motegereri yakoro ku mheshimiwa Alpha nere twari gukwana rasema mbia bono gwikira bono watu gukorera mu rurimo minchuli rasmi asili tukiriga ali Jumanne kiwa ni Super Tuesday kwa niaba ya Ronald Mayaka Brigadier gotevambia mono sana inche nkuru kwa MC Dudus no yo igoreri tele ya Nelimo Lioka igakoro kwa Nyasaye. Bye bye, tuonane kesho.